Hallo allemaol, dit is 't Limburgs Waermeidje en deze kier mit ein gedich. 't Steit weer klaor, 't nuje jaor. Mer iers blikke veer trök. 2025, wat ein waer, wat ein gelök. Ein jaor dat begós mit störm en sjnee. En 18 grade in februari, dat is ouch waal oké. D'r waore discussies euver de wolf, mer in augustus hawwe v'r ózze ierste hittegolf. Mer ouch de ierste nachvos aan de gróndj. Nae, dan september, dae maakde 't waal hiel bóntj. Raege, raege en nog ins raege. Dan kums se dichzelf soms waal ins taege. Zeker mit de grieze oktober d'rachteraan. Mer de sjnee in november maakde dao ein einde aan. Want toen, die lètste waeke, veel de zon euver ós heen es ein werm daeke. Dus höbbe v'r eigelik niks te klage, want 2025 brach ós väöl sjoeane dage. En mit dat sjoean jaor nog in de kop, zeen v'r gaar neet taenge 't nuje jaor op. Rest mich nog ein lètste groet te sture en dat v'r zoa verder kinne bordure. Want ouch in 't nuje jaor staon de waerberichte weer veur uch klaor. Eine hiele gooje roetsj en alle good veur 2026. Hoi, hoi.